Hnub no peb tseem tab tom ncig tsiab los txog ntawm kwv tseem tsev no na. Cov no, pab no yog ib pab qeeb no, ib pab no kuj los txhij thiab. Tsuag li, los lawm, peb txhua tus lawm, peb los tshab plaws lawm, los tsev lawm. Luag luag li no na, los txhij txhua ib pab no na. Los ntawm kwv tseem tsev na. Cov niam cov txiv sawv daws peb noj peb caug na, txawm tias tus nyob deb nyob ze los txhij kom txhua na. Coob npaum li no na. Muaj 68 yim na. Pab no yog ib pab hluas hluas. Hnub no tub Vam Muas nrog peb haus cawv. Ib hnub no kuv tsis tau mus nrog lawv haus, lawv chim kuv kiag nkaus thiab. Tab sis kuv yeej tuaj txhij no thiab ces pliag tseem los. Sab pem no yog cov niam cov txiv du lug na, lawv nyob sab pem no na. Lawv kwv tij nyob peb lub zos no na, txhij txhij txhua tus. Ncig tsiab los txog ntawm saib taw qaib na. Xyoo xiab ib, peb niag Vam Muas yeej tsis caum peb kev puas thaij peb los qab xwb mas. Zoo siab tshaj plaws. Peb cov kwv tij qhov cawv lawm xwb. Nyob txij li no na. Nyob txij li no lawm. Yog peb txiv ntxoov hluas na, xyoo 2019 no, niam cov txiv ces tus no, ho tus no yog peb yawg Txoov Xwm na. Txoov Xwm. tus tub tas tab tom tsis tau muaj poj niam na, yog cov ntxhais tub twg muaj siab tau, es kuj nug tau rau niam tib si na. Nim no los yog ib yam nkaus thiab na. Qab siab na. Nyob tshuav ib tug no na. Tus no yog ib tug hu ua Looj Xyooj no kuj tsis tau muaj poj niam me nyuam thiab na. Ntawm no yog tshuav tus no hu ua Qhua no, vim qhov tias peb hu Qhua no mas nws yog nyob Nyab Laj los xwb, peb hu ua Qhua no na, tus no na. Qab no rau tod yog tib cov luam luam xwb tsis tau muaj poj niam ces tsis qhia nej. Peb txiv Ntxoov Huas lub tsev lawm ntag na. Pab no yog tib pab peb yeej cus cus ib hnub no tsis tau qaug li na. Lub rooj twg yuav xom peb yuav tso paj ntsha lus tom txheeb xyoo tshiab. Tub Vam Muas puas txawj kwv txhiaj zaum no ces yuav kheem tswv yim tso paj ntsha lus tom na. Los lawm, los lawm, los kiag hauv tsev no lawm. Xiab 31, tav su dig li no na. Hais zoo mus twb nco qab pom ib tug npias. Ib lub tsev yog me qhov txawv na. Cas los txog no tsawg kawg kiag li. Noj kho qab kawg nkaus na. Kwv tij sawv daws, ib lub tsiab peb caug los txog peb kuj los txhij los txhua txij li no lawm no lawm. Cov los los tseem los tas zaj tas zog, ho cov zaum los yeej zaum tas zaj tas zog li na. Kuv thiaj tias kuv ib tug neeg zoo nraug no koj thiaj muaj neeg coob leej saib na. Tus no tsis tau muaj poj niam na. Yog ib tug hluas, nej cov Hmoob Mes Kas leej twg txaus siab los hu xov tooj los lawm. Yawg siab li ntawm no ib mev yim nkaus na yog na. Nyav muaj 45 lus xwb. Kuv lub npe hu Xaiv Ncuav. No tus Xaiv Ncuav na. No na, txoj kev no yog tseem tos lawv los. Los coob li no na, los txog ntawm txiv Ntxoov Huas lub tsev lawm na. Peb ncig tsiab peb yeej mus txhua txhua lub tsev na. Tsis muaj ib lub tsis mus li na. Ncig tsiab, luag tej laus tias ncig tsiab no ces peb ncig saib ko taw qaib xwb nkaus na. Tseem ua li poj ua tseg yuav ua cia rau yav ntuj thaum ub na. Tseem saib qaib xeem kab na. Ob tug no saib ko taw qaib xeem kab na. Xyov qhov nyob no ib nyuag tsaus ntuj zog tsis pom. Khwv nyiaj yeej muaj tsis siv nyiaj xwb. Taw qaib na. Cov neeg txom nyem ces peb poob cov txom nyem. Qaib no kuv li nrug nrug li ntawd kuv yeej siv nyiaj na. Zoo tiag tiag. Khwv yeej tau tab sis mas tau siv na, muaj chaw siv lawm. Qaib xwm kab qaib hu plig nej cwb qhov ntawd lawm dag lawm. Txawj saib los saib na. Ntom li xyoo no kuv mas kuv yeej ntseeg tau tias xyoo no kuv tsis siv nyiaj lawm. Tsis siv. Zaum txhij li no na. Yog tsis sib mas yus yuav tau sib, paub hais tias yuav khwv tau los. Hmoob tais mi dej zaub tsuag na, noj rooj twg los yeej muaj tag du lug na. Yog nej mus zaum kiag saum lub rooj yog tias muaj cov thiab rau cov dej no ces nej yeej paub tias tsis tas noog ntawd yog Hmoob li na. Ntawm no zaum txij li no na, peb tab tom pib yog noj mus li na. Cov los tseem los tas laj tas zog na, cov zaum los tib zaum laus lawm thiab na. Ob tug tom no los twb haus cawv los lawm thiab na. Lub xyoo tshiab tib co ntsej muag tshiab khwb khiv xwb na cov no na. Zoo nraug ntxwb ntxiag xwb. Tus laus los zoo li tus hluas, tus hluas los zoo li tus hluas li xwb thiab ntag lauj. Saib taw qaib los txog li no na, ko taw qaib zoo kawg kiag na xyoo no na. Sab no yog sab laus na. Nej cov nyob tim Meskas na, teb chaws sab nraud sab qaum ntuj qab teb nej tsis tau saib ko taw qaib nrog peb saib na. Sab no los zoo kiag li na, sab tus no txiv neej txheeb thiab cuav los muab ko taw qaib los saib li no ces tsis hais li na, tsiab peb caug ces ywj vam taub hau los zoo kawg kiag li os. Qhov muag twb tsis sau thiab. Qhov muag, qhov muag plas xwb na, kuv ntsia tib pliag kuv paub tas huv na. Tiag tiag na. Saib li no muab txhua leej txhua tus saib na peb na. Tus hluas laus txawj saib los piav, ho tus hluas tsis txawj saib los kuj kawm saib thiab. Thiab saib lawv kuj tham na. No nws lub npe hu ua Thaiv Tub no na. Vim rau qhov tias nws thaiv peb cov tub du lug. Saib yuav tau tham. Peb xyoo no txog lub tsev twg los ko taw qaib yeej zoo li no du lug na. Li ntawd peb cia zaum lawm no tus twg tus ntsej muag tej tshiab khwb khiv li no, tus twg tib co zoo nraug li no xwb nkaus na. Pab no. Nco ntsoov Hmoob lub neej na, nyob rau qhov twg los yeej muaj ib tais dej li no na, qhov no yog kua ntxhais mus nplij tshiab na. Ntawm no yog qe me nyuam no na. Cov me nyuam qe na, peb tsis tau hais tias yog qe loj lawm, peb hu me nyuam qe no na. Me nyuam qe. Tau loj es peb hu me nyuam qe na cov no na. Nyuam qhuav twb tsis tau ntes lawm peb pais hauv plab los na. Li no na, peb tseem tab tom los txog rau ntawm Tooj Zeb Xyooj lub tsev, tus no nws yog tus qaib xwm kab na. Ces sawv daws nrog peb saib na. Ko taw qaib los yeej kuj zoo kawg nkaus li thiab. Los txhij vog li no lawm na. Raws li ib yam puas tas kuv hais os, tus los los yeej tseem los tas zaj tas zog, ho cov zaum los yeej zaum tas zaj tas zog li thiab na. Kawg tias cov no los yeej peb yeej ib yam haus puag thaum me me no los mus lawm, lawm hnub ces nws ib yam thiaj yuav kawm tau no na. Tsis tas li ntawd cov sab los yeej tseem pw li no tib si na. Pw zov xwb, txawm hais tias haus tsis taus noj tsis taus los kev kwv tij txiv tub ces sib hlub ces yog zoo li no luag hais tias tsis noj tsis haus los tuaj saib tuaj xyuas no na. Ib yam li nkaus qhov hais tias Mas me dej zaub tshuaj los yeej muaj txhij txhij li no. Nyob li no na, peb sawv daws los txhij rau ntawm txiv Tooj Zeb lub tsev lawm. Cov kwv tij neej tsa los yog tias cov txiv tub, peb nyob rau peb cuab xeem no peb kuj los txhij li no na. Sawv daws noj thiab haus lom zem xov npo nyob rau lub xyoo tshiab no, tus hluas tus laus los ntsej muag yeej luag ntxwb ntxhi ib yam li nkaus no. Txawm hais tias noj me me thiab noj zoo li cas xwb los peb ncig tsiab peb yeej ncig txhua txhua lub vaj lub tsev. Cov kwv tij neej tsa, yog hais tias leej twg nyob rau sab twg lawm los kuv xav tias kom peb nco ntsoov kwv tij txiv tub los yog peb cov Hmoob yuav sib hlub mus li no na. Nyob rau sab no yog lawv cov laus tag nrho. Tej zaum muaj tus puav nej yog niam cov txiv, los yog cov kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws nej yeej paub txog tas lawm thiab, tiam sis ib txhia nej kuj tsis tau paub. Tej me tub me nyuam poj niam los kuj nrog peb nyob mus lom zem rau lub xyoo tshiab ib yam nkaus tib si na. Tsis muaj dab tsi zoo siab tshaj plaws rau qhov tias noj lub tsiab teb chaws yog peb ua rau qhov xyoo tshiab na. Noj thaum twg los yeej ib yam nkaus li, vim rau qhov tias tam sim no peb ho cawm tau ib hnub tas li no lawm. Yeej muaj coob leej ntau tus tau cawv hnyav lawm thiab, tam sim no peb tsis noj mov li lawm na, noj tej nyuag ntxuag rau dig no lawm xwb. Txawm hais tias li ntawd los kuj yog ib qho zoo kawg nkaus tib si na. Ib lub tsev yuav tsum noj rau plaub lossis tsib lub rooj li no. Tus no tus tsis wb ntais, haus lub paus nkawd lub ntsis tsis qaug na. Yuav li ntawd xwb na. Tus no tsiv tsis tshua heev na. Heev thiab os tus no. Tsis maib mas niam koj, tsis tau maib mas niam. Peb tseem saib koj tau qaib los txog ntawm, kuv los txog ntawm Tooj Zeb xyooj tsev, kuv yog hlob Xaiv Tsu, kuv yog nej tij lawm. Kuv mas yog ib tug txawj dab tshoob thiab txawj tshoob qeej thiab nyiam txoj kev ua phooj ywg thiab haus dej haus cawv kawg nkaus na cov kwv cov tij na. Sawv daws yog muaj neeg tuag los tuaj hais yawg ntaus nruas laib na. Yog qhov noj xwb ces no na, noj taus peev. Yog no txawj noj na. Cov ntxhais yeej tsis caum tau li. Yog no noj khawv khawv noj los yog ntse. Cov ntxhais yeej ntshai heev lauj. Pais no lub hluas nkauj na, cov ntxhais ces yog mus tham ces ntshai heev, rau qhov zog loj. Hais txog nab thib noj xwb yog thib ib. Lawv hais qhov yus hu dab xwb cas tau lub koob. Tab sis lawv ntshai yus hu zog, noj tau ces zog. Peb tseem saib koj tau qaib los txog pem txiv Tooj Zeb xyooj tsev. Hnub no yog hnub xiab ib, ib hnub zoo tshaj plaws rau peb tsoom kwv tij Hmoob nyob lub teb chaws Nab Kas no. Tsoom kwv tij sawv daws, sawv daws. Tiag, laus tseem muab ntiab ua xyoo los mus lawm. Tag kis no mas peb haus tshaj koj tsis tuaj. Haus tshaj tsis tuaj. Ncig ncig ib xyoo, ncig ncig ib hnub no lawm, muaj qee leej qaug cawv kawg lawm na. Tus no yog tus qaug cawv zoo ntais na, tab nws tseem tham yog lus kawg thiab. Ib tug nab laib nyob rau lub zos, yog kawg, xav tham thiab xav tau no, ntsib tau tas txhua lub caij lub nyoog. Xav nyiaj los nws yeej yuav tas thiab. 24 saum 7 xuab moos yeej muaj ntsej muag tas dua luag. Laib haus cawv ces kuv no mas phem tshaj plaws. Kuv caum lawv lawm, qhov dej tshuab yej na. Tsis tau li. Cov no mas yeem haus yeem qab ne. Txog neb tsawb los kawg haus ntej ne. Neb tsawb neb mas haus ntej. Koj muab thaij ceev rau nyob qab kuv haus. Twb tsis kuaib los. Kuaib haus kuv tau twb npam mus kuv nyuam qhuav tib npam. Haus cawv tiav kiag li no los peb tseem tab tom ncaim los mus rau lwm lub tsev. Cov kwv tij haus npaum li cas los yeej tsis paub qaug li na. Qhov muag los tshiab khwb khiv qub xwb na. Peb thiab no na, los tus los tas los tus loj, tus los los raws tus loj, tus me los los raws tus me. Los tsis txawj tag li. Los, tus ua ntej rau siab ntso tus los qab thiaj tau kev lawm. Los mus. Peb los txog kiag qhov no ces muaj tus puav tu siab ces tseem ncaim kiag rau pem no lawm tiam sis mus txog yeej mam rov qab sib teem rau qhov chaw qub xwb na.